putri yang dia semakin. Coba, coba. Coba, coba. Lah, bungut jimat. Ini beli beli dong. Wih, wih. Bang, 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 apa gitu? Eh, ngoyong, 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 ngoyong. Benar. Hebat. Santai apa? Sugra Ratu. Hanya bergeser begitu saja. Sugra Ratu, Sugra Ratu. Mai, celekena Covid dasarnya. Nah. Waduh. 8 tahun sing mai mungsi tembok sakit. Kita nak bias pasih gin muyak. Itu mah sugra titiang Ratu Singgih Belanda. Tenang istri, wénten muput malih Ratu. Hah? Iring titiang atas semangat niki. Aduh, tiang nembé masih niki tuh pun 2 tahun kénten cuti bersama. Tapi gaya di jemak berepot, Covid tuh mula kejam. Jadi mangku nak ngulemin sing ada. Harus meswab tuh. Tapi jani luar biasa niki semeton titiang sareng sami, rahayu rahajeng, rahajeng nyanggra Galungan Kuningan mangkin pemacekan agung bénjang purnama, ngatep rainané. Sing suud-suud mayadnya di Bali kéwala sing lacur-lacur nak Bali tetep sugih. Mungkin sing sugih-sugih 6 bulan kena sugihan. Tuh sugihan Jawa pin sugihan Bali. Oh. Biar hidupé ukuné nyungsang tapi tetep sugih. Nak Bali itu paling duweg pin céléng aja ke ngorta, pekandang né. Pin kayu jaga ngorta, pepengarah kaki-kaki. Yang mapengarah, pin selain lemeng Galungan mabuana, apa nget-nget-nget kayu aja ke ngorta. Gitu nak Bali tuh ngudiang ajak nyama iraga puik. Coba pikir tuh céléng aja ke ngortain, cuma tanging ngortain céléng ngurah-ngurah, nah gitu mémén ya. Céléng nih ngurah panakné sengap ada. Di Bali itu mula gumi antik, itulah Bali. Bali is beautiful because masyarakat Bali sering tangkil ke ditempul dan malam hari ini kita bisa berkumpul. Yén sing iraga hidup di Bali, sing ngomong sesana dari nak Bali, maka nak Bali né kalau alu kéweh, alu né kéngkét, apa jani suba tampedang nika ané ketami, lan werdi sareng sami untuk tetap eksis menjaga seni budaya adat dan agama iraga di Bali. Yang pesen ini ke nanangnya bidan yan, perlu sing ci duweg, yang penting ci ngerti, gitu nanangnya pesen meken mati. Maksudnya kéngkén nang, yén duweg ci onya bakat uluk-uluk ci. Yén duweg onya bakat blok-blok ci. Yén suba ci ngerti, iraga bisa hidup rukun paras-paros segilik seguluk seluluwung sebayantaka. Nah, kalau kita di Bali nak niki, sing ada jelé melah di Bali, nak kuang lebih gén, yén orang jelé, ngebot jelé, ngangon makonceng, bakti milu menéh. Sing besik kena penekang tuh. Kemudian ngeboté milu penekang, adané sing ada jelé melah di Bali itu kuang lebih, kuang bin bedik, ané lén anggon lebih, lebih bin bedik, né anggon nguangin gitu. Mangga tiang inget, nak Bali zaman jani raga niki harus pageh tradisi niki anggén titiang petinget gén semetoné sami. Masih jero panak tiangé. Pelih ban ngurukang panak. Lengeh dadiné, sing belog, lengeh. Yén belog, ajaib. Tadi yang ngerti, lengeh to, makala ada bahasané bodoh boleh, goblok jangan. Lengeh né, jak. Mangkéngkénang sing lengeh to, mamahné ba soléh-soléh. Yén pidan iraga di Bali nu cenik-cenik, ajaka ngajeng, ngajengané soroh isin gumi. Jani kan tawa-tawa sabu amah. Itu kriat-kriat bungutné orang kerauhan didong. Giginé pak-pak. Kriat-kriat, kriat pas ngetél mata nelik ajak ngorta. Karena yén pidan ngajak anak tua ngorta nak nguntul gitu. Ini jak ngorta nak dengéng mata. Kénang gitu ya. Oké bro, nyak orang nanang bro. Gitu. Ibu makan deh. Oké bro. Ibu makan, ondén. Nah kan, ibu makan. Yén pidan sing hormat. Makanan pengaruh to. Yén pidan ajeng-ajengané soroh bubuh, nasi. Jani lén. Campur-campur cara céléng. Sup pizza koné ada. Madukan to, jeleburan to. Jegina misi sisan cukur, misi antukan dadi besik, misi kanji, misi nyangket to. Gitu otaké melebur percis to. Yén pidan ngawang jaja gina, pang nawang gegina kéngkén jaga matahari, pang maan raga sinar terang. Muncul panadangnya to susuné kan susu sampi. Méméné magaé répot sing ngidang meres ngunyu, susu sampi, bang panaké cara sampi sekali. Makan deh. Belum aja deh. Makanya sampi ya mah. Yén susu kambing, bang, purna panaké. Makan deh. Makanya ini hidup di Bali ini antik sebenarnya. Makanya ngomong iraga Bali itu uli kangin ket kauh, uli kaja ket kaut. Makanya soléh Bali paling soléh. Di Buléléng ngajak ngorta kelod dadi kaja. Amat antik to. Nyama di témbok ngajak ngorta di Karangasem kauh dadi kaja. Karena gunung anggon patokan, makanya iraga di Bali mulu ke gunung, mulu ke giri, mulu ke griya. Né pang iraga nawang tutur nak Bali, pang sing iraga nak Bali, sok dueg kéwala iraga sing nawang ulu tebén. Nah, Karangasem patuh gobané, jenengné patuh, semuné patuh, boké patuh, ngortané melénan. Di Sidemen ajak ngorta, lén. Di Buda Keling ajak ngorta, "Ih, anak ragané, ngiring patung tiangé, anak lain seperti itu." Nyama di Serayu ajak ngorta, "Pada tariban nawang kéngkén." Padahal patuh Karangasem to. Makanya nak di Sidemen ajak anak, yén anak di Buda Keling ajak anak di Serayu, ya kan lucu. "Ih, bapaké anak tiang sampun ngeriting, dan alon-alon ragané jeg tomploké." Serayu, "Bah, iban adéng-adéng." Satu wilayah bisa melénan. Nyama uli di Klungkung, "Béh, percak lagi sempuk apa kadén." Klungkung, Klungkung pun ada dua wilayah Nusa lembin. Dari dia nawang. Kéké mémé barong. Apa barong sih mémén kurang tu. Padahal wilayah patuh Klungkung. Di Gianyar pun kéto, di Bangli pun kéto, Bangli ya itu Bang. Amun ini kan. Banjir tu. Di Gianyar waé jenai, men mau tepok sing paon nai. Muncul-muncul kan jodoh lor lekol pak lo pak lalu. Main sepak bola lor balik kulu-kulu tu. Lor lekol pak lalu. Nak bahasa Inggris dua jedai. Mai dai. Oh, dai dai unyu suara hari-hari gitu. Yén di Badung lén bin Badung Kelod, Badung Kaja. Lén. Tabanan bin gitu. Oh, nunyu, simpalné tonyo, alu, lasan. Tabanan bajang oto bujuk-bujuk ibu ini. Yang bujuk, "Hei, jodoh. Main lu. Main lu, engkén sing, nyama tonyo." Kijo lasan. Oh, lasan to. Nak munyi to yén Negara ajak ngorta beda po. Kéngkén sih jatén bajo. Oh, udah tuni ya kéto bapak pedih adén. Yén di Buléléng ajak ngorta cicing, di Bali bé cicing, sing kéngkén intiné bersyukur. Nasi dék, urutan dék, yang penyengker, sambal sera dék, yang penting bersyukur nganti ilit nasiné to. Ini orang ibadah bersyukur, yang sing bersyukur di Bali, nak di Bali itu bersyukur hidupé. Galungan, nampa bé céléng, galung dék. Iraga di Bali mangkin sistem masambleh di pekarangan ilang. Yén pidan nak mekén macaru, nampah di malun poné, gorok siapé banyak prot kéto getihné, sambeh getih di natas maka masambleh to. Jani caru ba pragat teka. Kering tanah, buta kalaning berbeda. Iraga ba saling tebek ngajak nyama kéto, banyak pesu getih. Coba pikir to. Galungan aké nampah di penampahané, adalah adané penampahan to hari Sabtu nampah. Maju penampahané, Galungané maju. Mamenyor maju, kayang mati maju. Makanya liu mati nadak jani to. Coba pikir iraga memaju-majukan proses sehingga iraga né jelekat di Bali jani makarbit, sampunang budaya dikarbit, pang sing iraga dadi Bali, nasak di Bali né ulian nasak makarbit, pang saja nasak ulian proses, pang saja nasak ulian iraga tasak, maka nak Bali nika perlu macaling. Dunang Ida Betara jani aéng macaling, nak Bali to ilang calingné. Apa krana? Di masangih oda-oda calingné. Adan gén ba masangih, nyangih pang mangan, jani tetep calingné pang bawak, makala bungut nak Bali sing mangan-mangan. Calingné ilang, bungutné buntul, bibihné sing mamedang. Pidan nak sangih to pang mangan, makala langno. Caling, aéng, denget, barong, nepuk balik barong masangih. Nepuk rangda calingné mabréket. Iraga di Bali né, kok kéwané, makanya ada proses yang kita lupakan, ada proses yang kita hilangkan, sehingga perilaku kita pun menjadi hilang, tidak sesuai lagi dengan pitutur nak tua pidan. Iring sareng sami, mumpung polih galah niki to. Yang nyanya masih dingin-dingin, masih ya pasti nyen asal ilang, munyin omaké nyen plaibang ibané tsunami gitu. Yang nak jumah nak gitu, kurang dangi Wayan tsunami Asia dan asal ba ilang munyiné plaibang ke kafe bola. Asal kuling kafe bin dia kelas munyi pasti gitu. Udah bungut di dompel, patosan, jelakoné pel. Mangku Gedé jani to sukah. Mangku Gedé dompel. Punya udah di mangku. Nah, yang penting selamat udah daripada di Betara Hyang Guru. Ring segegong sanggar takut damuhan, terus beda. Iya, gén mau tenda loh. Mana? Pengaman lagi di bungut Bali to. Kalau saya perhatian. Eh? Meh, tekoh tinggo nih. Selasa murat rangdané meneh. Ini semangat pemuda ini. Hei! Pusing sih, hei. Cir kemang girang, Ci. Nah, Ci. Pada datang pagi-pagi né, lho. Hah? Ayahang nasi mara to. Ajak lawar bungkil. Nah. Wéh, celana kelés, wéh, wéh, wéh. Wéh, celana kelés, wéh. Wéh, celana kelés. Nah, celanané malu. Wut, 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 wéh, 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 wéh. Wut. Nganti ngelésang celana. Dulu, dulu. Bagusang nyeluk. Gila, gila. Ci. Kéngkén kedék. Dot bareng nyeluk né slow naé. Hadén buat yang sing nyak. Né slow. Kéto sing cara ngajak. Né yang kéweh dico lakon tutuk. Tutuk né, né. Ngomong aja nak lo harus bisa halus sudah dikéto. Seluk, seluk sudah dikéto. Tenang kok, masih utuh dia. Sugra dia. Asampura dia, oh, nak macanda. Bénjang kira-kira tiang nunas pelukan itu. Énten bénjang, énten pamargi satu paket. Ada ngabén mana? Ayo, hebat tuh. Pidan sing kéné pura ngap. Pidan bé ugut sebelum zaman Belanda, kondén ada pura. Tuh satuan. Satu, jadi lemong, eh. Men pidan nggak ngayah cara nu, jangan ingat ngayah main 8 tahun yang lalu tuh ninggal di biasa. Jani kéné luwih pura, ngapa ngawé pura luwih? Apa karena? Karena persatuan masyarakat dan pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan untuk membangun pura yang luar biasa. Jadi gedé jadi. Mesepuk bungut sing ngono. Pura ini bagus karena persatuan. Persatuan. Karena tukang. Biar bersatu masyarakat tukang sing ada tadi toleh kan batu di betul. Ya, tapi kan karena persatuan yang sing ada persatuan masyarakat kita tukang makanya dia harus gimana bungut ya. Sing karena ada persatuan, karena ada urunan. Ih, hau? Tapi kan luar biasa kéné nah tinggal jadi ini, wih, mukanya model-model Déwa Ratu. Ini beda dong, Mas, vaksin itu. Sing vaksin. Nah, sini sing nawang ci tinggal udah ya. Oh, ini tegeh tinggal nih dong. Enggen. Aget tukang pundute muda-muda lah. Maksud ci enggen? Di jumah cange to Kak Mangku Douglas lo jumah itu tuh Bang Mundut Rangda tuh bisa ngangsek malu. Wih, daerah Badung, daerah Gianyar, Bangli ke Karangasem rata-rata tinggal udah mulai-mulai tinggal deh. Ini menunjukkan bahwa nang menunjukkan kayak genah hidup taruh tuh lebih tinggi. Kéné nak menghormati jadi jumah ci ngai tinggal guyang ci. Pilih ci bangku di sekolah tuh jenji di word nyak kan wah kan tuh kan tuh. Kebes gitu. Ngajin rangdan ci. Kéné nang, né nang ngajiang, nang wajib, né menghormati Ida Betara, né nang aryanang. Patut Ida sugra rijang, Ida susulinge, angkala pamiosan ada, genah mueda ada, kéto nang ngajiang wanji, sing jero jumah ci, Ida Betara miagen anu, ada ci plastik, kayak kresek, kayak ngaji, ting-ting ci. Ada ci apa, ada ci? Lagian mengajiang, eh, bojog. Ni bungut dia cara subatah, kekeheman bungut, awak belek. Lah, nak tutur ci, kadang ci nak blok-blok ni. Di Canggu ci dia tutur. Ni bukti ni pura kéné luwih ni moné masyarakat nak sugih-sugih ni. Ci lacur tutur nak sugih. Tapi hebat-hebat di belum di Canggu. Hebat. Kayak WC hebat. Iya, Pak. Mau matruk WC maru. Suci, nggih. Wah, mangsit. Katanya mau matruk ini. Tukar mik ci, tukar. Mama, mik, tukar, tukar mik ci. Tukar, tukar. Ganti, ganti. Cik, cik. Pegat, pegat. Nah, pancen. Hah? Orang yang pegat, pegat. Batu rai ini telah. Sing batu rai telah. Apa? Lo. Yang batu rai telah hilang. Hidupang malu, Yan. Ah, coba celak. Kemudian malu, nu, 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 nu. Cek, cek. Cek. Cek, cek. Cek. Bangko. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Bin, ya, Pak, nak bo hidup tuh. Memunyi dan. Aduh, kayak masalah, kan? Kayak celana prajurit aing. Macam sih. Lu bisa hidup. Ini mulu ala rahum. Nih. Ojek. Ah, receiver joh sing. Nah. Itu masang sound. Sound aja mau pasang. Hah? Oh, tuh salon adanya, Bu. Aduh, Ibu, nika wastane speaker. Dija masang sound. Aden Bu. Deket. Munyit dah. Meh. Ring prajuru mone sugih gumin Canggu. Sing ngidang aliang mik luung. Kebes bungut ya aku. Apa dengan? Bungut ci cara celeng wang aku. Wah, iya. Apa itu bunuh ame, apa? Banyak, ah? Ya, aku mau tahu aja. Aku cowok soalnya, cewek baru malu mau tahu kan. Coba di WC di dia. Cewek munafik. Sing hidupang sing bisa nih nyanyi. Hah? Nyanyi tuh. Masa? Hah, ini. Dungnya lawar kene. Bungkil. Bungkil kedebong. Bungkil kedebong, ada apa? Yen ci, Bang, lawar. Ya, pas yang ngesang gigi, lawar kau ngamah tong idang. Kangwa gitu. Sing mani. Minyep bin aduh, Bang. Bapak prajuru iki. Tunas malih bos yang durung pune. Ampunannya gigi, nak bungut langsung iki. Kangkala pajin benci ngomong dijo cingalih. Ni gumi Dewa Ratu wayah ni gumi Canggu nak mau pemikiran maju-maju dini. Angkala dini lah gumi luar biasa Bang Dawan. Kene dek dijo ci ben ngalih taring bang manah sing dadi lebih ke meter. Pokoknya rago bang galang. Pinjep. Dijo ci ngalih taring bang amone. Tadi yang ada hujan kene jauhnya. Sing itu pinjep Betara tedun, apa lonte, apa umul-umul pang sing kentuk. Oh gitu? Mirip. Kunci melepuh. Angkala plajahin bagi jelema suksma niki ring sekaa gong kénten napa carané nggih. Selamat-selamat raga tendehan gitu. Luung dah, luung dah. Tapi ya sing sah ya. Raga sah mula. Sah. Ih, raga damuh Ida Betara. Berarti Ratu Pranda ten masih sah. Kan tu maksud yang sekaa gong tu. Ampura tu ten wénten ten. Melahang punguté ngomong. Kan tu maksud yang damuh Ida Betara. Dan wénten di mana kan? Ampura tu. Ya lah muji. Dia nak keluar dari sini. Cang nak yang ngiring Ida trauma. Lain trauma? Wan, Ibran tuni ngiring Ida ke Karangasem ke Manggis semengan. Oh, gitu? Dia muput di Manggis cang gitu. Enggak di. Yang itu Belanda jaga lunga ke kita malu Canggu. Oh, itu di Canggu sore. Jadi tiang ngiring, cang ngiring. Oh, enggak. Dari dia umur tahun terus kan ke toilet itu. Oh. Dari Canggu itu ke toilet mencet apa? Tapi sampun puput sampun. Inggih itu di pemiosan cang ke toilet. Oh. Nak misi toilet tetelu di sajaba pura tu. Oh. Celep cang itu tutup buku dua. Oh. Tongos besik cang celep berpikir cang. Adi mau kita mau mantel di tengah toilet tu. Oh, iya. Mara pesu mara tolih WC sulinggih. Cang sing bani ngiring Ratu Pranda. Gitu. Apa coten keplok. Gitu. Cang beli matur. Matur lagi. Kena cang nak luung. Iya. Kan ada cicing liwat. Ada cicing liwat. Ratu Pranda alon-alon nika. Ana asu nak ampun madué putra nika kan. Ani, ani, coba ke gudang di griya di daun-daun, coba madaken. Ada punya, ada sarén tu misi tabuan tu. Hah? Ke sarén tabuan ni sampun suwé ngadeg. Makanya gitu nak ragon, kalau sing selama ni kena luung tu dadi luung. Angkala plajahin maja jelema dija nyén tutur ci dané jero mangku akéh dini nak wikan-wikan nih. Angkala plajahin maja gumi Canggu da ci ngajin dini nak ngibut dueg ngereh jinah bedueg. 2 tahun gumi Canggu berubah. Berubah ingin? Jadi suwung. Yé, selamat. Negak. Itu nih, ini jadi ngap. Duh, kéto aja daci, ci lemah. Nak cenik-cenik dari si guak, dari si halus-halus. Apa dengan panah aja kewa aja ngorin. Nggih. Ngorin pulas ya. Masa? Ngorin aja kena deh, jam 11 nanti pulas si mani masuk deh. Bapak ini ngenye sekali belum ngantuk ini. Dan mungkin mani ci. Peke masuk je pulas sama ji. Sing nyak jemak coba sambat. Pulas sih, pulas, pulas sih, pulas. Kena kena dia. Mani kan ci tua sing jemak sampat. Apa? Kasa apa ci jemak kamu? Mungkin caranya itu orang mana? Cara ci ngomong. Ci ada pada ci nakal menek tembok. Ini cara ci ngorén. Halus deh, tuun ulung nyanan. Mesti nyak tuun? Yén pakai halusang masih. Enggak. Jatuh nanti dulu ya. Pusing masih ya, Kun? Samping kupingnya ngomong. Eh, bangsat. Ini bu panak cangir. Bapak, gelut tuh pecah dulu. Iya, iya. Kan bilang sangkol. Oh, sayang bapak, gitu. Ya, gelut cang bapak juga bangsat. Gitu. Oke. Yang cang ngorén panas sih, jero ci. Mencari jadi panas sih, sing nak pulas, sih, jangan. Pulas sih, gitu. Main kan? Halus. Halus, kan? Deh, belajar, gitu. Pulas, Bang. Hah? Coba aja nak cenik gitu, "Dé, pules," gitu. Belum ngantuk, gitu. Coba, coba aja, "Dé, belajar." Iya, apa? Pules, Dé. Ini tidak ngawak ke dia. Jadi lu mau kici sampun tegah tinggal. Oh, di kau, nggih, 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 nggih. Nggih. Nggih, nggih, alon-alon. Nggih. Nggih, tiang niki. Dan tiang kesiap kadén tiang Mama Dedeh, Bu. Mama Dedeh. Nggih, canak bani sih, jangan lingsir dah awak ke banci. Angkal raga harus ngajiang nak lingsir. Tau mana nak cenik? Nak cenik ke ajiang nak lingsir apa pun? Nak lingsir harus ajiang nak wanci. Gitu. Kenapa raga perlu ngajiang nak lingsir? Karena ketika seorang anak tu menghormati nak lingsir, kono mati ben 1 tahun, ben 10 tahun bisa. Kadén cipis kan renang nak tua hidup dan lantang. Bisa ci memperhatikan orang tua tu ngai lantang. Kalau yang puk reramo, nang, nang bo medar. Toner, cang nyemak nasi nang, nah. Jemak nang nasi, jemak nasi. Kono mati, ben setiban, ben dua setiban, bayi mati dah wangi. Iya, kono. Kono nanang ci, eh. Sing kono mati ke maksudnya? Ungke. Kono tu lije ya? Apa bahasa Indonesia, nak? Kono. Maunya mati. Oh, okana mati. Ah, okana jumah aja nang kono dan. Oh. Bahasa Ungkana to nak jumah aja nang singkat, ungkana. Kalau ci ja pala lot lekul. Ci ja. Lot. Ci kija. Ci ja pala lot lekul. Ci kija sepak bola. Lot balik kul. Oh. Jadi né ci ja pala lot lekul. Ci bolesi. Ci bolesi. Ci bongali nasi. Mah cang dong. Ci bolesi. Lah, lisi lu. Apa maksud ci ngomong? Apa maksud ci ngomong? Coba ci jelaskan apa lah lisi lu gitu. Lah, lisi lu. Betul lah lisi lu dah apa? Alah ci, alah yang ci pelisi malu. Oh, nya. Gitu. Mirip. Makanya gitu, orang kau ngaji anak tua. Harus takon anak tua. Harus takon perhatian anak tua. Nah, nang cang takon cang, nya, sama saut tuh. Engké lagi ngomong. Nanang, jani benar. Ini masih alusan nanang ngajeng jani. Sing masaut nang bedik? Nggih. Adi gitu? Mati. Makanya sayang nak anu madan rerama. Kenapa raga harus sayang rerama? Kenapa? Karena raga mutang gedé jak rerama. Apa utang? Iya, angkala telu utang né. Apa? Ada sarira getih, ada ané madan anadata, ada ané madan pranadata. Anadata? Anadata, apa né ci mutang awak? Angkala nak sarira getih, ci mutang ukutan, pranadata ci mutang angkihan, angkala ci mutang makanan, ci mutang ukutan, ci mutang ané madan angkihan, angkala sing dadi ci negak kira dua. Oh, to ning lekadang raga. Makal to lekadang. Yén saja ci, yén saja ci dua pang kuda nak bali lekad. Ih, pang kuda nak lekad pang cepok. Dija ci alén apa lekad pang cepok kena lekad. Pang kuda ci nak lekad. Pang pat. Eh, jago aja muci dija ada nak lekad, lekad bin celep, lekad bin celep sing ada. Lekad celep. Benyah nah. Lekad Bali to lekad pang pat. Maksud ci nggih? Lekad pertama, lekad uling di nafsu, pertemuan kama bang kelawan kama petak, terjadi proses pembuahan, lekad pertama gaén upacara magedong-gedongan. Udah né madan. Lekad pertama. Lekad kedua? Lahir dari rahim seorang ibu madan raré. Oh, raré. Oh. Sing lah pangadan kan? Sing dadi genang adan yén sing matelu bulanan misi linting telu madan upacara mapungu-pungu sing dadi genang adan. Ih, jumah nak genang adan kan? Tondén lekad mara di pasar apa genang adan? Mangkala yén jani nak jamané melih anak manusa lebih dueg ké Betara. Jani Betara atur ké manusa rupa. Nah, iya nentuang nak pis ngadanan. Mangkala alih ke dokter, "Pak Dokter, saya ingin anak saya lahir jam 11, tanggal 11, tahun 2011." Mani lekad adané I Wayan Solas. Belum mancang mangku, bene kita masih tanggal 11, bulan 11, jam 11, tahun 2011, adané adan sastra. Iya. I Wayan Eka Dasa Pepeking Buana. Makanya gitu yang melahirkan zaman jani. Oh, melahirkan. Udah lahir kedua, lahir ketiga. Lahir dari sama dan sang sulinggih. Tadi sulinggih. Makanya gaéna proses upacara mapungu-pungu, mengisi. Oh, mabedik. Mabedik ketelu, itu lekadang makala mara ngelah adan. Zaman jani nak linting kan apa dai no, sian edot bakar, jin lengis, sing edot bakar, jin lengis. Nah, kita zaman jani. Sing dadi. Makanya Betara ulu-ulu jani kan. Lahir keempat. Lahir keempat. Lahir dari proses sastra, makala seken ia melajah ngamong Sang Hyang Aji Saraswati, maan ia nama makala misi gelar. Gelar. Ia ulian melajah sing seken tapi maan gelar, to madan jelema gelar belur. Bakal dija nak lekad? Dija lekad. Iya, Roji dija lekad. Di bandara. Di bandara rumah sakit. Di mana cangé kedua lekad di bandara. Tadi kita di. Ajak cang ke rumah sakit Manung Sada, kurin cang, cang ngoyong di apa namanya, di perumahan. Begitu ajak ke rumah sakit, takon dokter, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Sudah ketuban, malu-malu melahirkan. Eh, bojog. Itu maksudnya keluar air ketuban, sing ketuban. Makanya ajiang manji nak luh tu kita nak kéweh dadi nak luh dah wanji. Nak luh tu ia melingan 9 bulan, dilekat ia manyonyuin, ben ia nyakan, ben ia manting. Ci ugan jani menyonyo, Ci? Menyonyo. Jadi bekelih? Sing. Wah, cacat jadi jelema, Ci. Pada cacat di wawa bekelih, udah Ci nu menyonyo dulu bekelih. Ah, nu menyonyo. Sing. Tahu? Sing ni maksud yang nyonyo ni. Ni gitu dong. Itu ni nyonyo adané itu. Mimik nyonyo adané. Oh, apa makanya gitu, angkala sayang, lalu ci sing sayang, jak kurenan. Yén cang ajak kurenan, debo orang. Maksudnya kan? Yén cang kija-kija PKB, Pi. Hah? Pembukaan PKB. Main kan? Busan bleganjur di PKB. Wah, ajak kurenan cang ke center. Oh, kemo, Ci? Walih kan. Bleganjur. Wih, Badung. Center? Iya, center. Eh, dagang liu di ramai. Wah, saja dagang. Oh, jadi? Mau gelut biasa bendana. Dia benar ramai. Ramai. Ai, dia ada romantis. Maksudnya? Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana dia menggelut? Yén to lébang magenep beli to. Pak, Pak dagang apa? Namanya pani jumah. Wah, wah. Si maro timbal hantu, Ci, melo. Apa? Dedemit. Nggih. Tapi yén ngomongang masalah nak luh, cang paling sayang, cang paling ngerti. Tadi orang ci sayang. Orang cangé semangat mara, Pak. Kondén lagi pis, Bu. Nih. Baik, pis. 102. Oh, sata. 102, 100 tali nganggo 2.000. Tadi mesti 2 tali? Nganggo mayah parkir. Tetep tiap pagi udah ke pekan. Kurenan ci sing mandiri, ampura nggih, Ibu-ibu. Cang kurenan cang di BCA, sing di Mandiri. Maksudné sing bisa ngalih pis. Nih, ibu-ibu ampura nggih, ibu-ibu kari nata limo nyana moni. Kari, niki baru bagus. Kurenan dia biar ulian Covid né 2 tahun mau PHK, tapi sampai detik né yén nu dua kali pis. Maksudnya bisnis? Sing. Ngadep-ngadep makanan tuh. Sing. Maksudnya? Dua kali pis. Sing ada. Dija cang pis bakat tuh. Batin galang sepol cang bakat di kantong celana cang bakat di lemari sepol cang bakat cang dua kali pis. Sing dua kali pis nanti. Iya. Tuh madan aktivis. Tadi aktivis? Aktif ngalih pis. SPG kurenan ci. SPG itu apa? Selalu pati ngeroksa. Tapi kan harus sayang. Nak luh harus sayang. Adi ibu harus sayang. Iya, karena dalam sastra disebutkan di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Contoh? Di Ramayana. Lantai kuda. Maksudnya apa? Iya, Ramayana. Ramayana. Coba lantai kuda, jalan di Ponorogo tuh kan. Ponorogo, Ponorogo. Coba lantai. Adi Ramayana ceritané bojog. Oh, cerita bojog, eh. Polisi sebeli sebali Ramayana bojog. Cerita Wiracarita Ramayana. Wiracarita Ramayana, Dewi Sita diculik oleh Rawana yang seken ci dueg tentang agama, cang matakon ke ci. Apa dah? Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Karena Rawana memang merupakan jatuh cinta luar biasa dengan Sita karena tahu Sita merupakan penjelmaan cinta yang abadi. Culik Sita sing kudang-kudang aja Rawana tuh. Beseruan. Kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Kenapa? Karena Rahwana dugas to sing ngelah gaé apa. Kalau Sita culik pang ngelah ya gaé. Oh gitu. Mirip. Yén saja ci dueg cang matakon. Enggak. Kenapa cerita Ramayana itu terkenal di agama Hindu? Ya jelas, karena agama Hindu munculnya lebih awal. Kenapa di Islam tidak begitu? Mungkin saja lebih belakang hadir. Ini beci mengkotak-kotakan agama, ci provokasi gitu. Mungkin gimana nih? Ngomong dan menjawab harus sesuai dengan realita. Maksudnya kan? Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Kenapa? Pemeran utamanya lengkap. Nyén. Rama dan Sinta. Oh, itu di Hindu? Hindu. Mén, yang di nyamo Islam? Islam Sinta sing milu. Mén nyén kan? Ramadan. Ramadan itu hari raya tuh, Yan. Ya, karena Sinta mau pindah ke Bali. Tadi gitu? Kakian sareng Ratu Pranda. Oh? Ketika nunggu di Bali apa? Apa? Sinta, landep, ukir, kelantir, dija, nginep, ditu, kenjir. Makanya tahu nih, madan di Ramayana, di Mahabharata. Dewi Drupadi lalung ke Dursasana atas perintah Duryodhana. Pertanyaannya, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Tadi dah wajib. Keponakanku. Sudah di apa nih? Sekuni. Sekuni apa? Tersun gokong gitu. Sesungguhnya kau harus tahu. Bagaimana? Mungkin kan? Itu pelajaran karma. Maksudnya ingat. Ala ulah, ala tinemu, ayu pinardi, ayu pinanggih, apa yang kau tanam, maka itulah yang akan kau petik. Maksudnya ingat. Pidan waktu Kresna kena cakra Sudarsana. Oh? Ajak ke puskesmas sing lah BPJS. Ada BPJS, pidan? Zaman tuh. Mau deh gitu? Oke, itu Drupadi lah mengorbankan sedikit kain sarinya untuk membalut lukanya Krishna. Oh? Maka bin pidan jadi Drupadi ada masalah, Krishna yang akan memberikan pertolongan. Ci mula sok dueg. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi memelangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Adi iri? Karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Iya. Kenapa? Kemudian, kemudian aku orang kecil bisa nyawa. Tuh, kenapa Krishna sampai membuka? Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Coba kenapa? Yang masalah, eh? Maksudnya masalah kan sampai Krishna itu buka oleh-oleh. Bener, Ci, ngomong mana kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa, kenapa? Kenapa? Yang masalah, eh? Masalah apa? Masalah Krishna buka oleh-oleh, eh? Ci matakon apa ci ngoren nih? Saya matakon, kenapa? Coba kenapa? Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Bener kenapa? Pokoknya nggak masalah, eh. Eh, ci lima stres, ci nih. Stres, enggak? Dija ada undut jelema pesu ngebles kéné. Ada cara ci pesu makeledan. Maksud ci kan? Ada pesu makeledan. Engkén. Di sanja kurenan cang matakon, kok makeledan, Pak? Ngaba pesu mah. Kurenan cang matakon, "Pong, kok makeledan ngaba pesu mah?" Sing man kudak kudik kudak kudik. Aja kudak kudik kudak kudik. Apa lu? Oke. Apa pesu? Cicing, Nyai. Oh, cicing lah cicing? Lah. Gemrong? Gemrong gitu. Menas, eh? Duglik. Mencing lah cicing? Ulo lah, Nyai. Oh, ulo yang ulo gemrong. Eh, duglik. Oh, nasé gemrong. Duglik masih. Mencéné? Duglik masih. Tadi duglik. Bekuris cang buan. Ulo ci nakal? Kadang-kadang. Masa? Yén ada nak mengganggu, bangun ya. Oh, bangun ya? Ah, urut-urutnya bangun ya. Oke. Ji? Nyujo-nyujo biasanya. Nyujo-nyujo kan? Nyujo-nyujo nih mengganggu. Oh, gitu. Ci sing lah dulu kita dot meci. Sing lah dulu dot meci. Jadi wong dia pulau ci bisa mengkures sih. Iya, nah kita biasanya. Nah, kadang-kadang sing ngenah kurenan cang lolong boya kulo. Eh, kan, kan. Iya, kurenan cang sing ngenah-ngenah kadang-kadang lolong boya kulo. Cang gitu, Mas. Oke, oke. Bukan, eh. Diganggu kan? Lolong, ini masih. Kuluk sih gitu. Oh, sing lah kuluk itu, sing mesti ngelah. Sing kuluk sana baik itu. Engkén. Tapi jahat ya gitu kan, Bo. Engkén. Kadang bogi mencelep mah kecuh ya. Ah. Rauhan, Bu. Engkén. Ada bisa kuluk mah kecuh. Lain sih empuk kuluk mah kecuh. Ah, engkén kuluk mah kecuh. Eh, kan gini. Tel, tel. Sing, mah kecuh ada aneh, tel, ada aneh tuh. Lemah sih. Berarti kuluk sih. Aja kuluk si dini dah. Aja sini malah kecil, dia sih orang besar. Sing ada orang besar sana. Bang, dia aja besar. Aja uyut sih tuh. Udah kena permasalahan sih. Nak muka kena oleh-oleh. Apa masalah ya? Sing masalah cang masalah. Saya ngomong tentang nak lo ni bojog. Oh, nak lo bojog, eh? Ada lu. Sing nyatuang tentang wanita. Man wanita kan, kan? Makhluk yang paling istimewa. Adi rasa istimewa. Nak lo tuh bukan memiliki kekuatan dan keapalannya kemandi. Kuatan nak lo. Iya, nak lo tuh jelas kekuatan nih. Apa? Cik kuat nang wani kena lo kuat. Kuat kena wani. Saya ada umur. Ada aja ngerti. Eh, kuat nak lo. Adi kita. Ya, coba bayangkan. Man. Nak lo tuh tinggal lagi ngaba dua gunung seorang diri. Wow. Coba nak wani nak ngaba dua telur kan dibantu burung. Iya. Nak lo ben bisa membawa satu danau. Hah? Danau tempe. Bungut ci, yang kalau pelajaran masih jelema. Engkén. Ketinggalan ada penabuh itu. Penabuh, Cang. Penabuh saking Kenran. Iya. Seorang ci Kenran. Wah. Awa ci ring segegong sancita karma pala. Awa ci sekan gong khusus sekan gong. Nek ditu tukang rangda utuh, tukang kecek tuh. Genep dimakai. Iya, rangda bin ngicek bin kerauhan. Tukang buka toko tuh masih. Masa? Oh, wan ada nen buka toko ci. Iya. Jam 1 petang buka toko. Main kan? Jauh aja polisi ya. Yang jauh aja buka toko kok nih. Nah, sing toko raga aku nak lian buka jam 1. Jauh aja polisi. Sama sih mana lihat polisi. Iya dong, Pak. Kang interogasi ya ke Kapolsek. Enggak dulu dong. Gara-gara cang orang maling sampi. Tadi maling sampi. Oh, cang orang kamu mencuri sapi katanya. Si Jema ci sampi naik. Sang aduh, sing maling sampi cang nak nyemak talin kan sampi ini nutup. Men talin ngadot di mulut sampi apa sih? Masalah itu kan sampi lah urusannya dia kan cang perlu tali kan. Terus nutup sampi ini tuh. Oke deh, adik katos, adik katos, gitu nutup kan sampi. Tuh orang kamu mencuri sapi. Nah, saya mencuri tali saja. Sampinya nutup. Si Sedok ngap? Hah? Sedok, Cik? Sedok. Nih, jit aman. Kita benci apa lagi lemah? Nah, udah mana? Pernah kudiang mana? Iya, udah mat, nak. Nyén pelihan. Sampi pelih apa tali ya? Ya, pelih. Ci, pelih tu ujang, ci. Nah, tanggung jawabnya pelih, ci. Patut cenah ngemaling sesari, nyén pelih tu. Sesari ya, pelih. Ujang ya, paling ya. Dona, eh. Oh, kan? Ni maling pelih ya. Ni pelih orang, ci. Mana maling udah ni, main sesari nai. Karena sesari di ngoyong di biasa ada janjian. Coba aja liu, gesik malingnya. Kena ci jak liu kéngkén maksud ci? Sebenarnya. Wah, jauh jemaah sesari. Nengil, orang jemaah aja sesari aja. Tulung, tulung, maling. Sing mau payu maling. Eh, sesari itu pes bojog. Pes bojog. Pojok WC ditu dong. Sing maksudnya gitu, sing ada sing ngamali sesari, cang cuma ngisi dang, ya. Kan dong. Pangaman yang di pura kan kedidiané. Oh, iya, apa, Cik? Mah, jam. Sing ngisi ada maling ada pojok. Oh, sing maling pojok. Cang nak maling sesari, maling sesari. Ada sing maling sesari itu cang nak bongorang ya Ida Betara. Nggih. Itu Betara, di tiang niki nunas nggih, ki sidang tiang. Oh. Oh. Nggih, nggih, Ida Betara. Nah, gitu aja itu. Sing yo maling, ya sebenarnya sing. Ci bes sombong dari jelema. Né ba menyah agama. Masa cing, sing ada manusia ada ngidang mireng, né madan suaran Ida Betara, apa buin kan nepo sing ngidang. Bobok ci dari jelema. Ci taén nepo Betara. Sing ada. Taén nepo Betara. Sing. Sing ada unut jelema ngidang nepo Betara, ada ci bes sombong dari jelema. Ci kan mangku. Minggen. Taén nepo Betara. Sing. Suud dadi mangku. Lu aja suud dadi mangku. Iya lah. Eh, dia sombong amat ci jelema. Dija ci nepo Betara sing. Biasa busan. Sing ada unut, dija ada orang ci nepo Betara. Eh, dia orang ci Betara. Busan Betara medal. Dija. Busan tu melinggih, melinggih, Betara medal tu. Megah cang. Dija. Oh, susunan busan tu. Betara apa sing tu? Micin. Barong tu. Itu. Iya. Tepuk ci. Berarti tepuk ci Betara. Berarti tepuk Betara. Oh, nu dia mereka sing nepuk makanya. Sepadak tepuk tu Betara. Ci Betara, masih ci Betara. Maksudnya? Calon Betara yang guru dah. Bungut ci. Bo madan timpal bangkun. Sing ada, sing. Nah, itu kan jelas. Iya, ragané Betara. Betara. Makanya ada atma di tengah percikan terkecil dari Sang Hyang Widi disebut dengan atma. Ini ada di tengah badan iraga. Ini pun ada. Cén atma. Tepuk ci apa sing? Sing. Tepuk ci cang. Tepuk. Oh, berarti tepuk ci Betara. Kini jeneng Betara. Ada Betara lengah cara cang. Kan nenek cang kan gitu, ternyata sekan itu Betara bisa mesuara. Masa? Mau bagian galung nih, Bang. Iya. Kan makiré sugihan Bali gitu. Hah? Mau bakti. Di makiré sugihan Bali ke galung. Makiré galung sugihan Bali, malu ci pas kayaknya ci pas sugihan galung kan makiré sugihan. Jauh tekan itu. Sing maksudnya gini. Kalender cap, cap nih. Anu, kalender jae, kalender Bali. Apa? Cén maluan sugihan jak galungan. Tergantung ya, nyak makanya sugih ya. Yang galung sing bisa man. Oke, oke, maksud ci ngomong nih. Nah, ikhlas. Sugihan itu udah ada sugihan. Wow. Sugihan apa? Sugihan Jawa ya, sugihan Bali. Bener sih maluan galungnya sugihan. Sugihan, maluan masa galung? Ya galung maluan, sing ada sugihan ci. Ya, jadi ngoto galungan maluan. Tadi galung nih. Bukan nih galungan kayak bin 6 bulan baru sugihan. Galunan galungan. Jadi cang melakukan gigi, cang maluan galung aja siap. Halo. Saya ada undo siap. Apa orang ci malu? Ci maluan galung aja siap. Halo. Sing. Yen ci maluan siap ya, halo, harus siap maluan. Sing, sing, gitu, sing. Kalau tergantung, Mas, sing. Yen, yen, yen. Ini betakon nih malu. Apa takon ci? Ci maluan dalu ya siap. Halo. Oh. Ayo dalu nih. Kenapa orang ci malu? Ci maluan dal. Nah, tadi siapa bisa madalu? Nah, tuh. Siapa takonin? Mana konco siapa? Main kan? Ada bisa madalu. Cek, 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 petau kan. Siap sih cuma. Gitu siap ya. Cek, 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 cek. Weh, ini bisa madalu ya. Cek, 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 petau kan. Cek, cek, petau kan. Kita biar jadi bisa madalu. Ngamen apa ya? Cek, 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 cek. Bak-bakan, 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 gitu aja sih. Cek, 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 petau kan, gitu. Cek, orang, cek, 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 cek. Nyak ya madalu. Sing jemak nae. Sing banyak yo. Oh, sing mau. Terus yang madalu kan kayaknya mah. Siap moni apa siap lo? Nah, sing kan siap Cina nak konan. Mancing nak konan siap ci, moni jak lo ha. Mana siap? Eh, kene nak ke? Engken. Igal bolu ke. Engkel nih. Masih mukel. Coba ada gambar. Uli, uli, uli mukel ada gambar engkel nih. Benar ada gambar igal. Joh, dia ngundang seke gong rupang idang. Igal ji. Nah, nah. Lah ati ini. Oh, jangan bener lah. Benci tadi, tahu dah. Ben bener, engkel lah. Igal lah, besul lah. Nah, yuk. Ibu igal, igal lah. Nah, cing masih ngerti. Tarno. Dah, nak bah malu, naik. Sang upah, cing, yo, nak upah, cang, sing ngamal, nih. Ada apa, cek, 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 engalan. Cek, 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 cek. Ada apa, cek, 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 engalan. Cek, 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 mato, kan, dulu, cek, cek, mato, kan, dulu. Eh, Suci. Engken, engken. Cek, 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 terus gitu, cek, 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 terus gitu. Cek, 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 cek. Apa? Apa kenapa? Titiang nunas ring sekaa gong Sandu Wiru Kumara. Apa? Adi berubah-berubah. Ci, sekalian takon malu. Apa? Tadi ada si ini, Gus. Sekaa gong Anom Mandiri. Hah? Sekaa gong Anom Mandiri. Apa? Wah. Sing biar boleh, Mas. Tapi Suara Agung. Suara Agung bener. Ada bener. Nah, ring sekaa gong sanggar. Suara Agung. Long speaker. Adi long speaker? Gedé munyiné. Nah, nah, nah. Ya, nunas ring Suara Agung, nunas mangdané menabuh. Siapang bungut sih. Oke. Oh, lampah sira. Krian sokir wipraya. Anu duwi kanak wis mati sira. Iya, iya, iya. Wah, bekacip, bekacip. Iya, iya. Oh, iya, nunaning pariyatna. Samangkana, samangkana. Enak lah, turunin lambai kakadung kayu. Langgeng pangyang titiang ing pamargan Palungguh Ratu. Lemari. Langgeng. Sadéra, sadéra, sadéra. Pamarga, pamarga Ratu, pamarga. Duh, pada enak, pada enak, anak. Ngiring, ngiring, ngiring. Iya. Waduh, mawas-awas anu kancing jaum. Mangda natan kekeneng tetanus ikanan bagus. Muduh, kancing makacakan tebok acip. Aget sing kena. Yén kena bisa batas jange sesanus. Sesanus. Sakit batas tebok kena. Tetanus. Oh, sesanus. Tetanus. Sesanus. Cici parkir. Tetanus. Hah? Cici parkir. Oh, kita aja jero pecalangan. Tinggal pada pecalang sana. Ini aja motor. Kang dini parkir. Nih di samping. Oh, motor. Kanan aja motor sana. Jadi tenan nih. Lah, lengis nih. Mati motor sih. Mati. Jadi mati. Itu mau lengis lah tuh. Sing maksudnya nongos lengis lah hijau. Di tangki ya. Bisa ngerti jangan ngomong Cina maksudnya uling-uling dija Cina nan motor. Di samping. Benar gitu. Maksud caknya motor ci mati marah udah hijau. Di tongos lengis nih lah. Tahu betul tongos lengis sebelah nih hijau. Di tangki nih. Men Cina nan motor hijau. Di samping. Nyogok mulu di belakang. Si ngomong ya. Motornya mati. Mati. Bisa tongos mati. Di nang lengis lah. Bisa tongos lengis lah. Di tangki ya. Berarti mencelap motor malu ke tangki malu. Lah, lengis lah. Sing, sing, cang ngomong jak tompel. Cang ngomong jak ci. Amat. Aja, ci lemo ci berbelit-belit. Ci motor kan? Ngapa motor ci ngapa motor lah lengis sih? Balik motor efisien. Cang, kumpul pemaju, buang barang, mau mati, ci. Happy, happy, motor beliang, baju motor baru. Ici beli motor baru? Wow. Motor apa? Motor timbal bapak. Apa timbal bapak? Eme, eme, eme. Eme. Eme, dong. Eme. Oh, eme. Tinggal nak punya timbal. Eme. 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 Ya, dong, cepet sih, dong. Kan malu. Engken. Ane beli motor, kan? Iya lah motor. Jangan lah motor, emek. Siapa beli? Ini mesti gunung kena, bentul ya. Bener, gunungan, gunung gitu. Bentul, bentul. Emek ci bentul cuma. Sing emek ci mesti gunungan. Emek ci mau gunungan. Tahu. Emek ci bentul. Hah? Emek cangkot ci mau ah. Ini nih. Gunungan. Lu nih gitu. Ya, emek tuh, lanang-lanang nih ngabuk ke pura cocok. Kan istri-istri ini kecuali nganggo jaler malu wong dong. Kuburan ci ke pura apa-apa? Ya jangan nih, ini terbaru jadi gir-gir. Oh, berarti kuburan ci ngapa gir ke pura? Tahu. Ya kuburan ci ke pura ngapa gebokan biasa. Jadi suwon gir gitu. Sing gitu maksudnya. Kene kan kurangnya tempel ke pura. Kalau motor gir ya, yang mana lah duduk. Kalau ndak situ, dia ke pura. Kan apa mundur nih? Yang bantannya apa? Si kena si ngilon timpal apa mati yang timpal? Nah, saya maksudnya kan nggak motor gir ya mahal apa duduk? Nah. Kalau ndak situ ke pura kurang dia. Nah. Apa motor gir? Tahu. Ke bantannya ngapa? Kurang jae. Oh, kurangnya ngapa bantannya? Motornya jangan cuma. Mana sing engken, sing engken, yang penting ci beli gir, cang beli masih masih. Siapa beli gir? Pasio. Udah ci beli. Mana nendem kau ambil dulu. Ada liu aja deh. Pasio dong. Pasio, Pasio. Yo, tapi yang mahal udah tarik. Dan Mio S beli cang papat. Oh, liu aja. Mau mulut cang di Bekasi passing cair. Cici. Cici, emek ci coba dari ini. Dong, dong orang pesan. Nah, jero anggo seksi keseniannya dan bapaknya ada dong. Di Canggu. Oh, di Canggu ada nih. Aduh. Jadi panggilan. Oh, jadi. Masuk kiri. Orang nanti itu you are ready. Beling ya, beling. Oh, you are ready in the temple is already 8 o'clock ya, aja. Apa? You are ready in the temple is already at 8 o'clock. Film mau bisa bahasa Inggris. Oh, jadi ready, main gitu. Apa? Apa sih namanya mau? Sing ngerti, Ci. You are ready. Ci siap dini di pura. Oh, you o'clock, kena you siap, you o'clock. Tadi you o'clock. Siap tekok. Yen siap do. Kok. Kitchen ada nih. Chicken. Oh, tahu ya, ya, Ci. Cang bahasa Inggris uling jenek kok bisa. Bisa Ci belajar bahasa Inggris. Yang film-film di TV tuh zaman cang SD ada film terkenal tuh bahasa Inggris tuh. Masa? Film Cina tapi bahasa Inggris. Apa tuh film apa? Film Wahita Snake Legend. Film apa tuh, Kak? Siluman ular putih tuh. White Snake Legend. Eh, White Snake Legend. Adi Wahita Snake Legend. Kan, mungkin lembaga sensor film menyatakan film Wahita Snake Legend. Eh, bojog tulisannya Wahita Snake Legend, bacaannya White Snake Legend. Yang kita cara anji maca bahasa Inggris, ben mani ci ke McD. Di McD ada ba es krim uluk-ulukan. Apa tuh? Es kone. Es kon. Ini di kafe dangen cang mesen beli es juuk, jek ubang juuk mau peres gitu tuh. Ini gitu, jek orang ngejus, padahal juuk mau peres. Iya. Juuk mau peres apa? Coba, ada orang ngejus, J48 sih. Orang ngejus itu maksudnya? Oh, saya mau nyari juuk peres. Ini menunya gitu, jek orang ngejus. Padahal cang kali juuk mau peres, ada orang ngejus. Eh, orange juice. Saya ada ngorin ngejus, ya, orin peres, ya. Orang ngejus tuh tulisane, bacane orange juice. Ada sih cang orin, cang pokoknya cang beli juuk mau peres. Ada ya orin sih. Orang tuh bacane orin bojog. Si mesti bojog, orang ngejus gitu kan. Saya ngerti, minum udah dah nih. Orange juice itu sama dengan jeruk mau peras. Yang jeruk mau peras itu orangnya jus. Lu, iya menjelaskan kali, iya nggak ruwet. Nah, iya kan? Ci, ci, benyah apa, Ci? Iya. Juuk mau peras dalam bahasa Inggris disebut orange juice. Orange juice. Tulis ini orang ngejus. Cang ada sing orange nyak kejus, nyak kengken, yang penting cang beli juuk mau peras. Ada orang ngejus, Bang. Orang. Cang malu kan cuma udah orang apa sih? Sing cang. Oh, pantas kan orang sama lu. Karo kayaknya jus, makan orang, orang jus. Ini sebenarnya belum, nah. Makanya busan ini, buung belanja. Ayo, buung. Tepuk cang misi restoran, ada minum-minum tuh. Oh. Tapi ternyata sing dagang minuman. Oh, iya. Dagang open, misi tulisan di pintu open. Jadi kamu mencelep sing lebang nasi tuh. Jangan mencelep terus orang. Iya. Buung belanja. Tadi buung. Wes sing apa? Ci, udah nak jam 8 pang dini. Nah, jadi yang penting ci bo mai. Wéh, ci sing ningeh order. Inggih. Bagawan barang suba mati. Inggih, suba mati. Bo nawang maluan. Eh, angkala tanah bo tawang aja bagawan barang mati. Angkala ci ajak cang meliang-liang. Nah, harus jadi happy-happy, happy-happy, melali-lali. Melali-lali jadi. Mari kita nikmati berbagai macam kehidupan di mania pada ini, gitu. Makanya jani bo uningang kan guna Gusti Patih malu, oh, bahwa begawan barang suba mati. Ayo, ayo. Ayo, ayo, jalan. Nah, ya, anu, mula. Nah, nah, ya, bidang. Tak, makejang bola tak celep kok langsung kan. Nih Gusti Patih kau nasi. Ini Gusti Patih, Gusti Biang. Betawa kena alit itu, itu mencelep. Oh, cikat patung menggeser. Iya. Panak sini dong. Engké, iya, iya, aja nih. Engké deh, ada. Ini jam beli orang jus banyak. Yén payasin janji patuh. Bang, bang. Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih Duran Medal Palungguh Ratu niki titiang parangan mangga dika sampun nyantos mindhang kadi sepamargan Gusti Patih. Sang Hyang Déwa Kala. Kyawinur Sidayata. Uri tuas unsir. Rakarya Dana Pati Yatsanan Simpang. Peragaan busana hari ini. Bungut sedang dicengil. Ya. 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 Mangsa kiryata pukita. Yang Gusti Patih titiang. Ya, ayununaning pariat, ayununaning pariat. Yang sampun siaga nyanggra sepemedalan Gusti Patih. Terus, terus, Pak. Pak, Pak, kantornya ada di sana, Pak. Komandan liak setengah mateng. Yan dianu menjeri keramat di reja. Tuaking sabah. Nggih, terus. Inggih, inggih, inggih. Yan dian menjeri. Berdiri. Selamat pagi, Cikgu. Aduh. Aduh, oh, aduh. Apa delok jaga? 1-2 tahun kita libur, sungguh lagu makenta. Betul, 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 betul. Woi! Woi! Apa? Kadén ci Upin Ipin Gustin sini. Oh, tidak Upin Ipin. Malu kamu Bang Jarwo. Anda. Eh, coba kamu di mana lo, Bang? Bang, sabar ya, Bang. Ya. Ya. Ulin negak nyaman tidak dadu ini. Gak. Ya, ya. Aduh. Ya. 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 Lungguh. Nah. Negak. Sira? Cai bo. Gusti Patih udah menunjuk. Eh, duduk. Ratu Pranda yang melinggih. Tombér cenepo patih kéné. Sing jelas wibawa. Yén boya dadi patih nengok kéné. Cara préman nyeh jak kurené kéto. Jadi lu, eh, jak kurené nasi nyén. Eh, kurené dong. Ayo nyeh jak kurené masih. Eh. Ngap. Yo. Kak. Nah. Tak usah lah kau teriak-teriak sama aku. Yén nak dadi patih mula kéné. Tak mesti lah. Pang nyak tegas, pang nyak mawibawa. Oh, itu nggih. Kak, halo. Pang kéto mara kanggo. Apa gedé yang si Patih? Boleh tegas, si gedé di. Apa amah ci mirip di jero ati? Nasi, nasi, mana jukut? Yén mbok tawang nasi api cén basang ci to. Yé, sai. Eh, eh, eh. Jangan kasar, ada Ratu Pranda. Halus-halus ngomong. Orang tegas, orang tegas gedé yo. Eh, nak kéto sing tegas tuh. Tegas itu malu motor, baru tegas. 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 Tegas, bocok. Bel. Ya. Kir. Iya. Muang sengap begitu. Ya. Dék, Win. Dalang, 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 dalang. Ketipu benang, ketipu benang, ketipu benang. Delang, delang. Dalang, tolih. Oh, tolih. Oh, tolih, tolih, tolih. Tolih nang, tolih. Selelen gitu. Yang kadiang punapu katon ri tekak tu. Memang ya nak liung lah cari, makanya Pak Katon mentekap jadi. Wéh! Oh. Nyén ngaé dékor nih. Hah? Ada milu membantu ngaé dékor. Ada membantu ngaé dékor milu. Emosi lah sasa. Si Patih. Dulu ampura, ampura. Tenang. Semecalo kan. Urung gitu. Ampun, ampun. Apa orang nyaman sampun, sampun. Tunas ampura, sampun jelas. Bén puk si nyatona. Coba. Itu ampura, sampun, sampun. Nunas, sampun, sampun. Eh, jelas itu. Coba, coba, coba. Ya, macam dong. Ajan tuh. Ada yang timpal getap kadang. Ya. Kéngkén itung nyaman sejak daduané. Sampun melas punika. Lawa, lawa, nunggu punika ya. Nyén mirip né megbeg bungut cing lemah dini di Karang Sapasya. Punika kawéntenané. Aku asik kok. Enten sapunika, sapunika. Cek sampun tengah wirusa, berarti nek sajero nanggo salira, kadén merdiu kabaosan. Udah sapunika, Pak. Ané ngranang berarti silang rakrian pada nyén. Sasira ngranang. Ulian dasar pinaka parangan sing bisa tangkil kapining bener. Patih sing bisa. Kéngkén patut sesana. Bang, kéngkén subaktin parekan pin patih. Apa kirang subaktin patih? Apa? Apa kuangné? Nah, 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 napi kuangné, Pak? Tukar, Bu. Né di patih. Ngap, ngap, ayo, ngap. Sabar, sabar. Sabar, ngap. Saya yang melahirkan, nggak bilang orang jus bisa menang. Napi kirang parak nama kekalih. Yén moné désa pamedal pun sirang janda patih sing mirip ci bisa nyiknayang srada kalawan. Sing bisa ci nyiknayang terunan srada. Oh, pang harus subakti ring patih. Pang harus bakti. Kudang taun tiang mamarekan dini. Wan? 30 tiban tiang mamarekan dini. Hitungan sikit. 29 tahun 340 hari tiang subakti, acepok tiang subakti, bo dadi masalah. Apa artin baktin tiangé 3 tiban 359 hari? Kencang, misalkan saya sebagai penengah, napi koné bakti orang sah? Ci penengah, apa kalau gunan bakti 3 tiban tuh, lihat. Napi koné, kemudian niki 3 tiban. Itu sih kéné. Tapi, ya, apa masalah sana? Mesti tahu kan tengil lu ngomong. Ngudiang lunga ke Ratu Brahmadi. Ané ngranang berang ri tuas pun sirang raka ri Janapati. Patut. Yén patih medal, Gusti medal, kénkén patut niki. Oh. Leh, itu banyak agen. Yén itu patut adat. Iben mang contoh naé. Pemimpin apa dengak-dengkik. Aja. Oh, yén dadi pemimpin sing dadi dengak-dengkik. Halus naé. Harus halus. Halus. Yén dadi pemimpin bisa halus, sing perlu merintah. Baja medal kéné. Amé, pipis. Pipis. Wah, jauh dengak-dengkik. Sing kéto sing maksud Ida. Yén Gusti Patih medal, ajak patut ci mai. Ini aja patut nih. Mangga halus ragané. Patut né halus sing patut, Kir. Oh. Pak Cina berangkat mau cekak uang kita. Sing dia sing ngawang, sing mula sing bisa. Ngap. Ya. Pang kéto manuk. Pang kéto nah masih mau nika jak panjak. Wah! Ada yang ngomong cicing, ada yang ngorco. Iya, sih pedih nih. Men, men. Sakit nyonyok nih, men. Enggak. Nggih, itu nah emosi gitu. Enggak, cik gitu. Enggak. Nah. Oke, Wan. Bisa ngomong halus kan, aku ngerti kok. Sing perlu bangun keras. El. Negak. Oke, itu udah di pemimpin mah demen banyak. Enggak, dengki bisa ada. Di mana mah bungut kan. Sudarmaning ulun pinaka senopati kiat umur wonten medang kemulan. Inggih, kawéntenan Palungguh Gusti Patih pinaka senopati. Uri wusumiyil yata mara wonten ing saba kaya mangki. Sampun medal kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Wén. Jangan membuang air sembarangan, manfaatkan sumber air yang ada, karena air adalah sumber kehidupan manusia. Jangan betul. Ewah kali ya. Iya, cai ge ngelah benah ya. Ih, kamu aja kena jangan. Berat tuh, berat tuh. Ya, jangan emosi, santai. Banyak kok patih yang stroke gara-gara emosi begitu. Belawan pun siran Janapati. Yat amit aken yat nomor wonten ing praja. Iya, nerang titiang ring jagat ya sapunika. Iya. Kadi buh patining jagat, Palungguh Ratu. Wibuh ring kapranyanan, wibuh ring arta prana, wibuh ring semu semita. Satya wenian Sang Buhpati, Sang Anggaraksa ngwasita yat nomor wonten ing wana. Gusti. Ya, lamakane tan menawa yata gati kandang pakeman. Inggih. Loak sigelo, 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 sigelo. Wah, iya doning samangkana, sadéra, sadéra, sadéra. Nuri umam, wah, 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 Ganapati. Wiparaya adira wada dalian buluan daning sabu. Masa dua aduh, masa dua aduh. Iya, aja, semawa. Dura semawa, dura semawa. Tuang ciwula. Kan ciwula. Nggih, kan Gusti Patih dikit. Lah, bungut jimat. Nggih, beli dedo. Hei, hei, hei. Ya. Nah, ayo dulu nih, ya. Terus, terus. Winursing. Ngawang, ngawang. Wali Pangkajene. Rakalayan Janapati Wariwus. Wijah-wijah kelawan celakan di lemah karuan. Iya, Gusti. Tios kadi rasa semu semita né mangkin. Ingar-ingar. Sayuwakti. Napi mawinan sakadi asapunika jeg galang apadang kadi rasa. Iya, rakanku para samu yatu pukita. Nah, Paman, Paman, parekan ajak tetelu, Paman. Yukti mabener kaya kayang kang saturanta. Setepung pinaraya toya tanarana sing sala. Saja buka atur Paman, abedik yén sing ada pelih, Paman. Ya, apa yata matanian mangkana? Napi mawinan sakadi punika? Mapantos ning ulun pinaka senopati maruwenten ing Medang Kamulan. Mapan Palungguh Gusti Patih pinaka senopati riki ring jagat Medang Kamulane. Bilih-bilih sida ing ulun angayomaken para watek bretya, angawe ayu ri gatini kanang paraja. Napi malih ritatkala kawéntenan Gusti Patih pinaka senopati sida lantas ngayoma jagat, ngawe kasuksesan jagat. Pinaka tedung di gumi, tedung désa. Bilih-bilih para watek bretya. Inggih. Tan hana wania tempal hanen titas. Ing ulun pinaka senopati. Sira purun linggih Sang Senopati, mapan sampun pinaka tauladan riki ring jagaté, pastika sami sampun. Mangkana yoga. Uri wasuri karaman ulun sida juga amarajaya sirang Begawan Barah. Nyidang lantas ngasorang ping kalih mademang I Begawan Barah sing to angon kenel sing kéto. Mangké riwus sida pejah sira Begawan Barah. Matangian sutrepti menawa yata gati di kanang ratu. Yén suba né lantas kasor Ki Begawan Barah sing nyak landuh guminé makejang. Cilaka. Ya. Ya. Mapan duk ni anu ni kala rikalané maurip sirang Begawan Barah. Guru karo yatu ring kanan jagat Medang Kemulan. Idan dina ada di manan Begawan Barah, kebenyah pada gumi to. Mangké riwus pejah, mawali trepti Kang Buana. Nanging riwus mawali trepti yatu Kang Buana. Ayu kita lupuh, anangun yatu pangringit Ikang Mandala. Yo, nyengsap mayadnya. Biastun guminé suba kerta. Biastun Begawan Barah, Paman. Iya. Iya. Takonku para sabu yata begini. Mangkela kena pomo-pomo begitu. Wah, mawas, awas yata marawetening siringin Medang Kemulan yata tan. Inggih, yan sampun sakadi punika, kita. Mangkana juga tamtamakena yata gati di kanang yata. Inggih. Yata pinaka srana anyapsap sakuweke merana yata marawetening. Yadnya anggon dasar bersih gumi. Inggih, sané mangkin Bang Hyang titiang maseselah ring para panjaké sami. Nggih. Lalu Gusti Patih malinggih dumun jebos. Wah, yayan koning mangkena. Titiang sinampiang mangkin panjaké sami. Sampunang sumenia. Ing ulun angan kena kiat marawetening kepatihan. Inggih, durus, inggih. Wah, segera, segera, segera. Inggih. Mangkot, iya, tuli kelamuan ini. Wah, iya, penunaning palian. Inggih, inggih, inggih. Oh, kéto yén ba gumi aman, mati. Jani raga sing perlu khawatir, jani raga meliang-liang, ngambil melali, nyén tepuk nyamo-nyamo ajak makedé pang sing sebet. Ingat orin jani pang sing nyamo-nyamo. Jejak. Kawan bareng semua mati. Tapi ini masih iraga masobiah kén semeton. Dong sap kén ané madan Sang Hyang Agama. Oh gitu. Top ngaturang sembah pangubakti mayadnya di kayangan. Pang sing di lega raga sap ngaturang sembah bakti naik jalan. Sap, sap. Dong, dong. Éngkén? Tumbén tiang nepuk enak. Éngkén? Iya. Terus ya, ya, kemana? Tumbén tiang nepuk enak. Éngkén? Giginé rengak. Ada. Bungut ca tarangi, bungut ca né manikih jitnya, benyah jitnya. Wah, lo kikih. Éngkén? Ancuk biasa kan. Éngkén? Né ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Dong, Déwa. Ya. Kéngkén? Apa lo? Tamu. Tamu. Nah, kéngkén masih kéngkén saja. Unden-unden segara. Bedawangan lo, Kak. Bedawangan lo. Penyu, penyu. Hah? Adi ja perawatan dia. Ini kéngkén nih. Kéngkén nih. Kéngkén. Cik rauh kan? Kéngkén. Iya. Sing kita mau ngobak kan. Aja pas ngai-ngai. Aja nih. Masih aku ada tanya lawan sira wong pawestri. Eh, Fir. Hah? Pang sing kadi rasa pedasan tumun anaké buka cai. Ais. Eh, sida di apa, eh? Mantri gelah. Mantri apa? Mantri éwan. Ah, oyong malu nih nemu ajum. Sombong nih. Ada cang mara nengok pesan ajum nak kéngkén maksudnya nih. Ajum. Jero, jero sering mriki tiang medakén gede niki karya pedudusan nih. Ya. Ngenteg linggih. Ngenteg linggih pedudusan agung. Dan sugra tuh niki pedudusan agung nepi-nepi. Dan niki udah dosa Riana bagi oblok ngerti tuh. Eh, ngawang-ngawang. Aja perawatan kan aku tuh ngono. Maksudnya ngomong gedé kéngkén? Maksudnya ngomong gedé kéngkén? Sing nyibes ajum. Ajum kéngkén. Lagu nang ada nak melinggih di betén perlu sing nyi kéné bersikap. Kéné kéngkén? Bener nyi orang sugra nggih, ibu, bapak, sing melinggih riki ampura titiang ngadeg niki monto kéné ngerti. Dia ini mesti metimpuh, menjujuk, mbak nyi biasa nggih. Lu metimpuh. Maksudnya? Mejujuk, mejujuk. Jujuk. Jadi ayo kita mati, Pak. Jadi cang ida kenci yang cing udah jajak datang adone nah. Toleh jadi timpale tuun setepuk mejujuk perawatan kan apa bungut rengah nih. Luung bungut rengah. Ini bang apa? Awak nyi rengah. Ija ada awak rengah. Tuh sing rengah ada tuh. Apa? Lebar. Sing lebar. Man? Melar. Oyong coba cek. Sareng sami sarengan cingak nggih niki seken nggih mabatis nanti. Ngeri demen. Nah, oyong. Apa nih isi ini? Ngundang nungkat jit. Ada yang repot san demen. Apa nih isinya baru? Ya jelas bangkiang lah. Oh, sing nih. Kadén, kadén cicaratan meduur bangkiang. Oh. Ayo. Ayo kita ngojek, ngojek. Ngojek apa? Sing dadi ngolek-ngolek tuh ngojek-ngojek nah. Oh iya, nak mau naik cang ngeceh. Mara percaya. Kéngkén? Gedé. Seumur hidup Tommy aja nepuk entut misi jeriji. Berarti kéné ini jalan ini. Bisa ngilmunin nah. Ayo kita ngejek, ngejek. Entut megar gaji. Jeriji. Ayo, pas perwadan ada timpal beli. Coba beli, periksa beli. Sugra Jero Gedé. Jero Gedé nih. Yén jumah cangé ada nak jelék ini Jero Gedé ada. Tadi Jero Gedé. Jelema romon gedé désa. Iya gitu mana? Apa nama geser nggih? Gedé di tiap. Hormat. Kemudian. Ini cén jit ini. Ada yang genep sana orang. Ingat. Wah. Koték ni, Ci. Cet gendeng anggon. Hari ini ketinggalan zaman ada nak wani ni. Teng dong, teng dong. Ya. Oh, dija sambungan batis ini. Maksudnya? Ini ya? Ceritain ci nepuk shockbreaker Nmax mapotong tuh. Oh? Sambung lantas pang nyidang yén nongkrok menék. Ini percis bawak. Aduh, Betara. Eh, ini yang waduh, modifikasi. Ini mau roh ya. Eh, bukan. Ais. Kenapa, sayang? Ais. Ini mara romantis sih, cocok sih, bangkung sih, kucit sih. Aja beli, coba beli mikir beli. Magenep cang waduh. Mana orang ngentut misi jeriji. Ngentut misi jeriji. Begitu ben modifikasi. Ini coba beli ngentut misi jeriji pada sudah dikasih-kasih orang ki. Apa? Siapa? Udah sudah dikasih-kasih. Modifikasi. Enggak mau sampai itu dikasih. Menengah, Ci, Ci mau brengsek, Ci. Usan, Ci, kune menghormat, nak lo, nak lo tuh kune, anu tamu. Ci tuh ngomong, Ci. Jadi boleh jegég, nak ada orang, Ci. Makanya harus yang ngerti, boleh tuh. Alah, saya modot, indara. Nah, coba mendingan. Setengah mangri jasa. Susu kembar luwih juga denge. Man? Raga lemok ama golera. Ratu manis. Dayungane buska busung ngamputan. Ah, mana tawang? Badannyane badan celeng. Wih, ora. Raga lemok ma goleran. Iya, Déwa Ratu. Men kéngkén. Mimi. Kéngkén. Dari dini ngejang pao. Eh, bungut cuping. Kéngkén, sayang. Ay. Ya, Déwa Ratu. Aja biar dia waduh beli tiang, pokoknya tiang tetep tadi sayang sing aja. Biar juga tiang harus seken. Tapi luwung. Timpal-timpal. Nah. Luwung nyuwun. Luwung kéngkén. Lebar tanah diulah. Ning apa sertifikat? Tadi tahu aja nih. Adik. Oh, muané sertifikat. Ada sertifikat. Oh, muané pipil ada. Kena lon. Kulitnya empuk ya, kulitnya empuk. Kasar-kasar aja lo. Beli sayang. Kéngkén lagi. Iya. Ada yang si pejanger nih. Ya, mau gede si siapa dah bungut nih. Nawang lagu gaul. Oke, Pak. Yén ia magending, ci siap. Siap, ya. Pun magending, baru saut. Ah, lah, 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 lah. Beli sayang, mai jepakin tiang, dini negak di samping tiangé. Ada né kalorang tiang kén beli. Yang ini ci saut. Saut, Yan. Adi pules ya. Kéngkén, kéngkén, nih. Suran ci kenyil di balasan dia. Masuk dia, beli suun magending, ci saut. Suun magending? Ah, saut. Ulang. Beli sayang. Kéngkén adi. Ada. Bisa, sing awal. Ini coba pakai dong. Adi jegég. Ah. Mai jepakin beli. Terus? Ini ngoyong. Di samping kandangé. Ada né kalorang beli kén adi. Apa dong? Mirip suba 6 bulan, dagdagot amahné. Rasa telah suba bekel beliné jani. Tuh, tolih di parkir. Mobil pickup suba teka. Uduh adi sayang, jani kal dacin beli. Saté bawi, saté bawi. Saté bawi apa? Mawali adi lé saté bawi. Mawali adi, mawali cara ipidan. Sayangin beli, luwungan nyaluk celana. Iya, luwung. Laksana. Luungan sing macelana. Eh, cicing kuwi. Cicing sing macelana. Ada. Luungan malaksana. Luungan malaksana. Sesai bakat kena. Asik. Sesai bakat ini. Asik. Né jani beli inguh padipi. Cekong. Bang, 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 apa gitu? Eh, ngoyong malu, ngoyong malu. Penabuh kali nasi. Eh, dija maan atur pemerintah seneng kéné ngajeng. Nah, ngajeng sing tuh. Nah, supper ya. Supper? Makan malam tuh supper. Eh, bos anom nih malah. Timpalé. Eh, wong ini, bong, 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 bong. Moné jang igel semedi ya, mun. Ternyata karena zaman dengan cipta mendoakan kan, ternyata, ya, tek, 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 tek. Apa tuh? Oh, siap, siap, gimana tuh? Daso-daso makan. Engkén. 10, 10. Nak li tuning. Motor nanya. Li ingat ya ini ya. Lo, hati. Ngajak kamar. Aduh, damo, damo, damo. Engkén. Engkén. Eh, 82, mana 82? Togel tadi. Saja tamu, tamu 82. Ih, apa nih? Hongkong apa Singapura nih? Iya, bedang yang beras Hongkong. Apa Singapura? Hongkong apa Singapura? Kadén ci buah-buahan Singapura. Singapura. Kadén ci buah jarak. Loh, suba nawang berita. Nah, berita apa tuh? Begawan Barang suba pindah ke Belitung. Bangka. Oh, serius kan nih? Wah. Adi tawang nih tinggalan nih. Eh, sing nawang cerita nih. Cerita apa? Cang ngecung bungut Begawan Barang, eh. Sekan. Harus sekan cang Begawan Barang, eh, Begawan Barang. Sini ke rumah, eh. Kayak langsung. Dia malu nak wangi. Langsung minyak, wah, wah, lilik. Lilik langsung bangun, bin ampun, ampun, cang itu. Eh, wan Begawan Rang, Barang. Tak usah kamu bangun, bangun. Kok jongkok saja, ngep melingep. Oh, mati lantas Begawan Barang. Langsung yo, pun ampun dah iya gitu. Mati je. Eh, jangan kok wong ceklek. Hah? Ini lah ya lu. Keren, langsung, eh, lantai. Menanam beli. Eh, entung cang masih, eh. Ini masih. Makanya pang nawang, sekan entung cang bangkén Begawan Barang, eh. Jani benawang. Oh, engkén. Masih pakeh. Ulian bangkén Begawan Barang. Sing mula pakeh, sing ngaé. Eh, beli. Ini, ini. Sekan nih, Begawan. Oh, mati. Iya, saja ngaco Begawan Barang. Eh, memecah bagian mendukung, ini satu makanya. Ini sing perlu khawatir, jani nyi happy-happy. Wah, nih, Kak, Kak. Begawan Barang mau mati. Eh, eh, Guru Bisma. Begawan Barang mau mati. Jani Kak ijo kena kembali je bebas. Bas. Yén ando ben tepuk Pak Kak Begawan Barang jek. Orin nih yang satu nemu nih. Jani buat lah komplit kulitnya berarti Begawan Berung. Mati. Mati. Iya, mati. Eh, Begawan Barang nih sing lah kesaktian. Orta nih serem-serem. Sing ada apa nih? Orang. Kecuh jebot, cuh. Wah, kena tengkak ke bah. Lah, orang sakti bisa ngaé nak mati majujuk. Oh. Coba cang. Nih kayak dia nih. Ampun, gitu ya. No. Oh. Eh, terus siapa nih? Kayak gitu. Lah, tapi apa Begawan Barang tuh? Anak sakti. Sing perlu apa? Sing gini, udah, Kak, pandangan. Kak, nawang, nawang Begawan Barang, sing pandangan. Karena Kak sing teh ketemu jak Begawan Barang. Begawan Barang itu udah nggak? Nah, eng renyah bungut nih. Begawan Barang itu kan bilang ngaé ujud terus. Oh, di situ lah, mama mangkir. Begitu jadi buka kedasang. Oh, jadi jangan cang. Begawan Barang dan pemulung dilarang masuk. Akhirnya oh, jadi, jadi, ijo kena kamali, yén saget ada nenggul, Kak, cara Begawan Barang, tapi, urin ya. Nah. Jek setuk nih. Dong kéngkén ciri-ciri Begawan Barang. Eh, Begawan Barang itu, wow, break, gitu ya. keneh lagi gedé. Orang aduh pentil ké bangkau. Kéto penggawan barang. Wanian ya. Iya wanian. Penggawan barang. Dia penggawan barang. Ibi pelinggih kal tunang. Adi tunang? Nyerpis. Oh. Kan nyén pidan matiang penggawan. Saya aja kan. Kalau kedukungan dong dia pasti anyudan. Oh, saya mati lekak, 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 mati. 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 Langsung. Dot, dot melajah sakti. Jadi kan, oh, ji malu, ji mali, liak malu, liak mati, penggawan barang sebenarnya kita. Ti. Ji. Ti. Sakti. Sakti. Asik, Jang, sakti. Penggawan barang sedapa nih. Penggawan barang sakit. Penggawan barang sakit. Jang, jatuh sakti. Oh, beli aja dulu sakti. Penggawan barang tuh sing ada. Eh, sing ada apa kan penggawan barang tuh penyakit kan kurang lakuané. Aja, boleh ada permisi. Yén saget ada modél cara penggawan barang. Ah, inggih. Jojo orang penggawan barang betul. Inggih. Modél cara tahu. Punang yén siu, bebesik. Besik itu menyala, siu boleh. Siu pulang bila perlu duang kali, pang idang maya parkir. Sing telung kali, ya siu ada bejang siu, né siu. Dalé penggawan barang nih kita nih break di break kan. Ah, ada, ada, ada. Oren main. Oren, ada. Oren kak, yang di sini di desa nih. Ah, bingung ya, tenang ya. Oh, biasa aja dulu. Aman, aman, ya, ya. Bingung ya, bingung ya, tapi bingung ya. Santai kan. Ya. Nah, bisa. Praktek nggih nah tugas. Oh, wak jak lu tonang kematian penggawan barang. Oh, ampun, kaki nih. Oh, jadi penggawan barang gitu. Duh, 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 duh. Nah, ini aku maruk kiri. Bisa pingsan kaki. Sing coba, ada pang, pang, masih saja coba beli. Kak berdua tuh macam-macam. Macam. Penggawan barang yang ora sakti ke mati pokoknya kak nih kini. Ini bajunya anyut. Oh. Sampai di sisi pasnya kalau ke Bangli kremasi. Oh, baju kan. Ah, itu penting, penting nu. Nah, vaksin, vaksin ninggal orto kan ora sakti. Nah, yén tak nang. Sing percaya. Sing percaya, oke. Nantang. Nantang. Wah, gitu. Ini coba. Coba. Kaki. Kak Ewen ini lengan yang gedé nih. Aja nih. Yén né mangantem bah, Kak. Aja dong. Masalah, sing masalah nak cang lah, Kak. Yén bah nak cang kang anu. Oh. Urusan. Yén kanti mati cang kang nanem. Oh. Cang dot jani nawang beli dua apa saja sing. Nah, dong, nah, ada dong. Ini kaki pengen mati. Sing ya kita men yang penasaran masih dong. Oh. Saja ya satu ini. Anu, ini orang yang kematian mana? Mati, tapi jalan lah, job. Kadang-kadang Kak mati daripada iya mati nanem coba bos gedé. Kayak ngembang. Ngembang, ya. Tongos cenik sembarang. Ah, oke. Lo coba. Lo coba. Coba, coba, coba. Kaget, kaget yén ada lecet-lecet yén ke puskesmas aku. Ah, lah BPJS. Ah, lah BPJS. Aku madan gitu. Minyak yén mati, Kak, engkén, Sa? Ini pada cucuné aku. Ini kelulusan yang kegaran coba tiang bertawang. Mantap, ya. Tes. Tes, ya. Ini marah nak tua. Aneh, nih. Saya percaya. Kéné yang antem nggawan barang. Nih, antem, tapi sekat sih, engkén. Hah? Gajung, kén. Ini kena ya nggawan barang, baru kéné, yang bebah. Sing engkén. Nah, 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 iya, iya, cucu gitu, bener. Sing tuh, bener. Nah, cang, Pak. Gak sih, dah, ini kan cucu. Nah, ini mungkin tanggung jawab keluarga ini, ya. Ya, pokoknya ini, cang, yang isi Kak yang nih. Coba bisa yang di jadi. Nah, ini. Oh, tinggal gemal ini, isi bungkung ini menyetut. Kéné gedé, sing cungut, cret. Pang sing iya orang munyi, dengan coba. Nah, kalau isi, cang, Kak, cang, kalau isi, cang, Kak, cang. Yang nah. Yani, mana? Hei, saksana! Coba dengar apa sih dulu? Iya, aduh. Kéngkén. Pura-pura. Pura-pura, gitu. Tadi ya, aduh, gitu, iya. Sisi, hu, ampun, hu, hu. Uli bedana, hu, ada aneh. Cek, ini uppercut, masih sing sing, hu, bedan, hu, hu. Biasa, yén ada apa-apa nunas icén. Kemudian kalau jang déwa. Inggih. Cara misi sepon. Ah, culuk lo, Jang. Eh, Kak. Wani, wani, anda mah jaga. Kak, lu, udah balik. Wani, Kak, lu, kita. Cik, cik. Coba beli, coba beli. Om Swastiastu, Om Swastiastu. Mantra kenang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kata Suberta Nugraha Sang Hyang Widhi Wasa. Sané bentar Pura Dalem ring sampun tiang resmikan. Sing sida. Anu balik kanan. Balik kamera. Sing sepuh. Bom aja apa? Jani tidak berjalan, Bang. Set. Set. Iya. Nah, sing ngigel jauh. Ada hebat kéné, Kak. Hah? Hebat kéné, Kak. Iya, hebat, Kak. Tadi sing ngandem ya, Kak. Sakti, Kak, Kak. Sakti, Kak. Adi nak suruh model ini sing ngidang mati. Sedangkan Begawan Barang sakti. Ini bisa melihat ya, Oh, jangan bisa ngeliat. Jangan, jangan, jangan. Oh, artinya jangan bisa melihat. Oh, nah, jangan, jangan. Bapak kan dibiar kali ini. Lu cepat. Nah. Nah, jadi baru Ladies and gentlemen, the performance of boxing, this is WBC World Boxing Chicken. And welcome Begawan Barang versus Celekenteng Mes. Apa? Celekenteng Mes. Celekenteng. Bahasa Inggrisnya Begawan Barang versus, Ah, Begawan Bereng. Begawan Bereng versus Celekenteng Mes. Is gedebak gedebuk, gedebak gedebuk. Saksana! Gedénang sesuatu aja, gedénang mumpung payu nu gedé, mumpung awak nu truna-truna. Aduh, sakit basang. Iya, sakit dong basang. Ya, lebih anu lah. Gedénang sesuatu, gedénang muni. Ada. Eh, Kak, tadi sakit. Sakit. Sakit, kawan, Begawan Barang. Begawan Barang mau mati. Mati, Kak, sakit, Kak. Ada hebat gitu. Begawan Barang itu orang nuk, yén Kak, orang sakti, cuman yang Begawan Barang kecuh ke mati. Kawan, Begawan Barang. Si ibu mau mati, ya, mati. Tadi gua tadi. Nang melang ngedateng matane. Man, mana nang nak lingsir nih. Oke. Iya, cocok. Eh, ya. Iya, iya, iya. Ini mau baju lo dan mau jemaah. Yén matiang jep Kak, cara cangkel nana. Yén sakit kudu kéngkéné cangkel nabek. Yang ada repot, Kakak, yang ada repot, ada yang anyar, ada yang anyar.